Hasni kami tigino tabo bubagrani kok pizza gitango abo haikina tini shangrong sholo 26 asam buri bai khobjak loki chora wo tiprammo tini shankra ro bubagrani kok pirikha lahar himboto klaimani bisingtei ashala kok thoni buskango Poksana thangai YTF ni adong prosni devar masaka thina jorawo jesukono osai kaham shaknani kaham haike doctor kaham nahardi musa kam nglak asusilia national party wo togoi depression ni manthai shokani kogrok shawi manya khorang shogiya maima saya aboni bugino regional party khina nango eba bodok khina nango okobo shaka belai belai hambai mario norang media channel longno tini je salpaya siari kolom dino phano sini je bubagrani kokpi thani suno jora rekha aun bage belai belai ke hambai sunari norok tini nuko je sini weather sini ti weather mane emon kai siari mane salbo paya haifano sini je thanchani mari je bubagrani kokpi nani bai sung nogo asugoi tongya muti hai jora rogo baksa kai rejai bising ni sing khoriya haifano tini kobang ma sini logio sini sakra jubro tongo sini onek kobang ma leaders tongo je borok mane tongoi maya nogo haisi bubagrani je thanchani kokpi thani sungbo thangna hinai borok sini jotona phai suno logiri phaikya amon bage borok no hambai mario sung saimano je sini thinang ba sini survival ba sini existence sini kaisana lama tongsiwo abo muthang dang nang kai sini get a tribalen o get a tribalen ruguino sung tipra haste ganang jotto jot dagano mane door to door mane jotto ni nogo thangoino sini tambage get a tribalen nang tambage sung thanchang le nang o kokno sung tini piroi tongo sini mo kok pirmani mane continue solin tongo kono wati pamti phana siari kolobjak phana sung mo thagoi tongya jotokhon ponto je election phayasak sini mo get a tribalen ni kokte thanchani kok sung jotto jagana pinai sara haste grango piroi tongo engai abono sara musungo je sini median bisingti nai tongai rongno takbo sini je thanchani mario phayako ba sini survival ba sini existence sing bahaikai banchiri nangnani aborok jodi sia kungkai borok takbo sini tipra mo thaw phayoi tin bubagrano logiri phainang thun te sini thanchani yak manjulai thani borok bajaga phai logiri nang phaitun dile sing jotto jagana jotto nogo thangaino sing kok piroi tongta tabokte kaisa sing noka je BJP state ruling je government boro kising boro no deputation relai tongmanugo ngaba tam bobo hai rogwan sungno rogaba boro kising boro no deputation di maro mane tam sakabla bang bising to jumla gutla kun saigrei baksa masai tongo masai yang tongo je masana rok to boro nila je masai rongke boro iko amti hage deputation khlai tongo bang thani kuno issue guri kya 2018 je vision document ni mani tamsu jodi kuno fil khaija kya sinmo asramari laman obostha nani di sinmo asramari o tuini obostha nani di school hamia ka muka kaisa hospital kaham kurei emergency je kuno nang kaising thangoi aja je sung aja ka sung relief mana nam hai kuno system kurei awon bagano BJP rong thani kuno issue kuri kya je 2023 borok je borongni bokhaw thangai ba borongni thangai sainani je sung teisa haino hai again sung sarkar phage sung nang muti khairi nai je ri klangmani abo to ri no maya ko 100 ni bisingo 10% bono boni tapnya kun awon bagaino sung jotno thancha manglai sini tipra sano sini 19 do 20 do tipra sano muthangna bagai sung jotno thancha kai mo je sini last fight sini last fight to sung jotno palkhai rogile sung apply khai sini survival sini existence sung no banchini nangna bagai sung jotno kaisa hamjak lai logi mari lai nai chungte bonogui tong dabu nadi sung je tipra sarok sung kai sini khorang no sung ti sana ngai sung regional party no tin tisa nango kintu national party o thangoi sini ere o tamu tong sung tamu bipod ngoi tong sini tamu chuk ngoi tong tam mai ngoi tong sung ajaga national party o sung a khorang no tisemia khorang tiseba o khorang ajaga thang sogoya sung abono regional party no hote sung khorang tisawai sini je tiprasarong ni je kese bungoi tong mani sung abo regional party o sung khorang tisemi abon bangna sung regional party khana go abono difference national party o sini tiprasarok khai sini kuno mai masaran kure kino mai buti mangna kure sini kuno hamkrai kure sung ge regional party no maklai ne regional party ni bising tino sini joto hamkrai joto manthai soktai bibang no mannai sin sani sino ges ani musung ge prosmit debuma YTF ni working president no boron chimi tini mo haike lamui boto tini engai thai engai mo thai engai west korangishora unga west lokishora bangkai andar engai 26 asram bisingo sing kai door to door klai tongo engai sin mo continue choli tangna sing tau para te habnai engai diboro kisa maisa lainai maisa mon pore haina hai te songpinai engai tinan logi phaimajak phagya sini khoi political district ni working president ta tithi te political district ni sini uncle secretary engai sung jotto sini white team leaders rok sini ko jog sini sakra jora ko mo tongo borok saing saga mo kesangma jorabo mo siari kolobjak phono borok jotno logiriwe sini ro palkai sung hom tungka tini khlai thangnai te ang saramu sungo je 2000 borok je kogrimani borok sarkar phageno sini ang to community issue salia je sini burisuk bura rangno je borok
2000 ke batta de na himani borok buskangni ek mas sigang na 2 mas sigang rika hingai nung asuk no khaina hingai nung asuk bosor bong no hamjagui tongkai bong ni hingai bong ni 2018 ni april mas ni hoite nung area soiri bong no nina musong kakai kintu abo kono riya hingai nadi 10323 ang khoroksa 10323 ni borok tamsaka sung jodi government of phaya ke sung nong na dorgar na kai constitution abono sung সংশোধন খাইবানা nongno sung bansina bagai nong bagai kaisa mane ব্যবস্থা খাইনা hine samani tini ang bai thang 10323 ni ang khoroksa t-shirt kintu tam khaikeba kun khaiya ingkai tabuk ang sagable thinani jorawo jesbon osai kahamnari desbon doctor kahamnari kono kamnglak nung tabuk kombol bag di ri di loan di kono nglak tipra sarok jottono tipra hasene jot boro mind makeup khainaka tabuk buskango sung kaisa sini tiprano sung kaisa system change khaina thangui tongo bubagran leadership angamon sanam sungo national party rok saimano je tipra hastego jodi tabuk keisa sung jodi rule of finance hingai borok saimano je bubagrani je tipra motha sar borok phaimia borok tabuk kobor bai tam khaya borok mane amti hacking lai tonga sabui mai haisi tak borok mane last nung thinani jorawo nung kombol bagoi rin melari oi nini cycle bagoi ingo bagai abo tamba kuno ya mane borok totally tipran borok pura totally mind makeup khainaka te tiprawo te BJP sarkar borok nailia tabu nayo katal sarkar jate tiprani je asik bosol je system solito mane o system no totally change khai kaham kaisa tiprano borok mane dunia ni biskango rungna muso abo haike system khlai tong